Ja mida te arvate 11. B-klassist? 11. B? No kuidas teile nüüd otse öelda? Tegemist on klassiga, kellel on väga palju mõtteid, väga palju eriarvamusi, aga nad on sellised kadedad, peaks ütlema. Nad ei ütle neid oma arvamusi välja. Kõik jääb nagu enda vähe. Nii, me hakkame rääkima täna meie teemale. Me oleme sellega alustanud ja alustame tänast kõige sellega, et millega vete sügavusi uuritakse. Ma küsinki, et kuidas me saame teavet, mis toimub meil vete sügavustes? Keegi? Midagi? Jälle ei ütle mitte midagi. Kogu aeg räägi ise endaga. Mina ei saa vettest. Hea küll! Aga lugege siis natukene, et me siis vaatame seda asja edasi. Ma küsin natuke seda pärast uuesti teiega. Läheke nüüd kõik siia poole. Ma küsinki, et kus kohast tuleb kaup ja kuidas ta jõuab ka merele tagasi. Nii, tahab keegi mulle vastata? Ei taha. Mina ei saa aru, mis selle klassil ikka viga on. Kogu aeg räägi isendaga. Mida nimetatakse funktsiooni positiivsuspiirkonnaks? Monika, vaikus. Anna, jälle vaikus. Oi, tee mulle hallid juuksed pähe teete. Silver, sina kummitati siin. Teadmised teistel peast ära. Ruttu kohal, nüüd ma hakkan sinu käest küsima, vaatamas asi läheb paremaks.